संविधान Constitution. संशोधन Amendment. प्रस्तावना Preamble. प्रारंभिक Preliminary. सार्वभौम Sovereign. सार्वभौम सत्ता Sovereignty. राष्ट्र Nation. राज्य State. बहुजातीय Multi-ethnic. बहुभाषिक Multilingual. बहुधार्मिक Multi-religious. बहुसांस्कृतिक Multicultural. सरकार Government. प्रदेश Province. नागरिकता Citizenship. वंचित Deprive. संघीय Federal. पहचान Identity. धारा Article. कानून Law. मौलिक अधिकार Fundamental right. कर्तव्य Duties. सम्मान Dignity. स्वतंत्रता Freedom. राजनीतिक दल Political parties. समानता Equality. संरक्षण Protection. भेदभाव Discrimination. सशक्तिकरण Empowerment. न्याय Justice. पकड़ाऊ Arrested. यातना Torture. छुआछूत Untouchability. ज्येष्ठ नागरिक Senior citizens. देश निकाला Exile. अदालत Court.